Хайырлы сағатта эфирда Ишимбай яңлыктары студияла Милә Мәзитова. Бүгінгі сығарылыштың төп темалары хақында қысқаса. Муниципаль районда Афганистандан совет гаскәрләрен сығаруға 30 ел толу ватанды һаклаусылар көне уңайынан төрле саралар үтте. Өфө күҙ ауырыуҙары ғилми тикшеренеү институты офтальмохирургтары Ишимбайҙарға бушлай операция эшләне. Рәсәйҙең ат ҡаҙанған Башҡортостандың халыҡ артисы Башҡорт театры сәнғәтенең сағыу йондоҙо күренекле яҡташыбыҙ Байғужа ауылы ҡыҙы Суфия Ҡорбанғалиева үҙенең 70 йәшлек юбилейын билдәләй. Ҡала һәм районда Афганистандан совет гаскәрҙәрен сығаруға 30 йыл ватанды һаҡлаусылар көнө уңайынан әһәмиәтле саралар уҙҙы. Ауыл клубтарында, ҡала мәҙәниәт һарайында яугирҙар менән осрашыу кисәләре, ир-егеттәр өсөн төрлө ярыштар, концерттар ҡуйылды. Артабан киләһе сюжетта ҡарағыҙ. Афганистандан совет гаскәрҙәрен сығаруға 30 йыллап ваҡыт үтһә лә, ул һуғыш меңәрләгән әсә һалдат йөрәгендә мәңге уңалмаҫлык яра ҡалдырҙы. Йылдағыса был көндө яугир интернационалистарҙың һәйкәленә ҡанафер сәскәләре ятты. Афган һуғышына ҡала һәм райондан 260 яҡташыбыҙ китә. Уларҙың 12-һе цинк табуттарҙа ҡайта. 8 һалдат ғәрип булып ҡала. Ҡала мәҙәниәт һарайында дауам иткән тантаналы йыйылышта совет һалдаттарының батырлығы, һәләк булғандар иҫкә алынды. Сара барышында ошо яу йылын үтеп, әле лайыҡлы тормош алып барған 200-дән ашыу кисәге һалдатты берләштергән Афғанистан ветерандары союзы йәмәғәт ойошмаһының иң әүҙемдәренә почет грамоталары тапшырылды. Сара ҡала мәҙәниәт һарайы артистарының илһөйәр рухтағы концерт номерҙары менән тамамланды. Милә Мәзитова, Илназ Бекҡужин, яңлыҡтар сығарылышы. Йыл башынан муниципаль район территорияһында киҙеү менән сирләүселәрҙең һаны 1300-дән ашҡан, шуларҙың 90% балалар. Киҙеү вирусын эләктергән кешелә баш ауыртыуы, өшөү, быуындар һыҙлауы, хәлһеҙлек, тирләү, ашҡаҙан эсәк-тракты, тән температураһының 40 градусҡаса күтәрелеүе күҙәтелә. Шуға күрә лә медицина хеҙмәткәрҙәре үҙаллы дауаланмаҫҡа, сирҙә аҙҙырмаҫ өсөн ваҡытында табипҡа мөрәжәғәт итергә, сәләмәт кешеләргә профилактик саралар күрергә кәңәш итә. Грипп, ОРВИ менән ауырмаҫ өсөн киләһе профилактика сараларын күрергә кәңәш итәм. Ваҡытында вакцинация эшләтеү, йәмәғәт урындарында әҙерәк булырға, булған осраҡта битлектәр кейергә кәрәк. Ҡулдарығыҙҙы йышыраҡ юырға кәрәк. Ауырған осраҡта үҙаллы дауаланмағыҙ, мотлаҡ рәүештә табипҡа мөрәжәғәт итергә кәрәк. Ошо көндәрҙә ҡалабыҙҙың күҙ микрохирургия бүлегендә Өфө күҙ ауырыуҙары ғилми тикшеренеү институтынан килгән офтальмохирургтар 140 Ишимбайлыға бушлай операция эшләне. Табиптар белдереүенсә, хирургия ярҙамы катаракта сиренән яфаланыусыларға күрһәтелгән. Артабан киләһе сюжетта ҡарағыҙ. Операция бүлмәһендә эш ҡыҙыу бара. Күҙгә операция яһау бик нескә эш. Уны башҡарыу өсөн ҙур оҫталыҡ талап ителә. Баш ҡала табиптары үҙҙәре килтергән ҡыйбатлы ҡорамалдарҙа лазер нуры менән операция яһай. Бер көндө был бүлмәлә яҡынса 30-ға яҡын кеше ятып сыға. Һәр операция 15 дауамында бара. Пациент 5-6 сәғәттән һуң өйөнә ҡайтарыла. Фәниә Исҡаҡова уң яҡ күҙенә операция эшләтергә килгән. Уға бындай диагнозды былтыр диспансер тикшеренеүе үткәндә ҡуялар. Гәзиттән Өфөнән күҙ табиптары килә тигән иғланды уҡып сиратҡа яҙыла. Байтаҡ йылдар инде күҙлек кейеүен кейҙем инде мин. Катаракты әйтмәнеләр. Просто мин 2 төрлө күҙлек кейҙем дә. Шунан һуң Мына диспансерҙа үткән ваҡытта шунда әйттеләр, катаракт башлаған дип. Шунан былтыр барып яһаттым май айында күҙемә. Шунан бынан быйыл тағы уфаға барырға тейерек, мына йәтеш булды, һәйбәт булды, врачтар менән ятайралар. Табиптар әйтеүенсә, катаракта сире менән күберәк өлкәндәр яфалана, ә өлкән йәштәгеләргә баш ҡалаға барып операция эшләтеү өсөн юл йөрөү, анализдар биреү, сиратҡа яҙылыу һәм көтөү мәшәҡәт һәм өҫтәмә сығымдар талап итә. Ә бында табиптар баш ҡаланан үҙҙәре килгән. Операция совершенно
Операция пациенттарыбыз өсөн бушлай. Бер нисә сәгатьтән һуң улар өйҙәренә, ә бер айдан һуң гадәти тормоштарына ҡайта ала. Киләһе хирургия операцияһы 1 һәм 5 апрелгә планлаштырылған. 11-нән алып 15 мартка тиклем 1 поликлиниканың 32-нче кабинетында операцияға пациенттар һайлап алынасаҡ. Бөгөнгө заман офтальмологияһы яңынан-яңа асыштар яһай. Шуныһы ҡыуаныслы. Хәҙер ҡатмарлы операцияларҙы үҙебеҙҙә эшләтеп, донъяға яңы күҙлектә ҡарай алабыҙ. Милә Мәзитова, Илназ Бикҡужин, яңылыҡтар сығарылышы. Ошо көндәрҙә Рәсәйҙең атҡаҙанған Башҡортостандың халыҡ артисы Башҡорт театры сәнғәтенең сағыу йондоҙо күренекле яҡташыбыҙ Байғужа ауылы ҡыҙы Суфия Ҡорбанғалиева үҙенең 70 йәшлек юбилейын билдәләй. Ошо сара уңайынан 28 февралдә Мәжит Ғафури исемендәге Башҡорт дәүләт драма театрында актрисаның юбилей кисәһе уҙасаҡ. Унда Суфия Шәрифулла ҡыҙы Алехандро Кассонаның «Иң бәхетле төн» мелодрамаһында төп ролде башҡарасаҡ. Әһәмиәтле дата алдынан беҙҙең ижади төркөм актрисаның үҙе менән күрешеп, яҡташтарына, барлыҡ ишембайҙарға ҡайнар сәләмдәрен алып ҡайтты. Театр сәнғәтенең сағыу йондоҙо булып балҡыған яҡташыбыҙ Суфия Шәрифулла ҡыҙы 46 йыл ғүмерен туған театрына бағышлай һәм бөгөнгә сауға тоғро булып ҡала. Төрлө образға еңел ингән юғары импровизаторлыҡ һәләтенә ия актриса сәхнәлә бихисап ролдәрҙе башҡара. Уҡыған осорҙа ла йөҙөм бик етди була торғайны минең. Шуға күрә әсә ролдәрен, етди ролдәрҙе, теге возрастной ролдәрҙе миңә бирәләр инде уҡытыусылар. Тора-бара әкренләп мине характерный ролдәргә ҡуллана башланылар. Был осорҙо мин ауыр кисерҙем. Нишләп инде мине шул кимәлгә төшөрөргә уйлайҙар булар. Минең драматик, хатта трагик ролдәрҙе уйнағым килә тип инде. Әммә ләкин характерный ролдәр менән дә кешеләргә ниндәйҙер рухи яҡтан файда килтереп була, тәрбиәләп тә була йәшерәктәрҙе, уларға ниндәйҙер иҫкәртеүҙәр әйтеп була. Бүгөнгө театр ул күп яҡлы театр. Хәҙер амплуа дигән әйбер үҙе юйылып та бара инде ул. Театрҙағы актер, актриса төрлө ролдәрҙе уйнай алырға тейеш. Ниндәй генә исемдәр, дан, ҡаҙаныш яулаһа ла, Суфия Шәрифулла ҡыҙы һәр саҡ тыуған байғужаһының ябай бер ҡыҙы булыуын, тыуған яҡ һағындырыуын белдерҙе. Башта ахирәтем булды, шунан еңгәм булды, Сәбилә еңгәм менән рәхәтләнеп, тулап ятып, тауҙа, ҡырағай башында еләк йыйҙыҡмы, үләндәр йыйҙыҡмы, туҡмаҡ һыуын эсепме, туңғайын һыуын эсепме, хәл алып, бында килһәң, оҙаҡ ваҡытҡа етә шул энергия. Һағындыра әлбиттә. Милә Мәзитова, Илназ Бикҡужин, яңылыҡтар сығарылышы. Ошоноң менән яңылыҡтар сығарылышы тамам. Беҙҙең ижади төркөм һеҙҙең менән киләһе осрашҡанға тиклем хушлаша. Һау булығыҙ.